A dee daka dee pasa a u baka aki, nöö di ministerie u Ruimtelijke Ordening, Grond- en Bosbeheer, ROGB, paati 500 di ai pampia da sëmbë di ta dë a disi u Commewijne. Hën de kai taa 500 sëmbë kisi pampia u goon a Commewijne. Di minister u ROGB, misi Roline Samsudin, tja ko a fesi taa a dë taanga fanöudu u abi wan goon. Hën a konda da dee sëmbë taa de musu mei möiti u sëmbë ná fendi de ganjan ku goonsoni. Sö-seei tu, di minister konda da dee sëmbë taa a dë fanöudu taa hibiwan sëmbë ju seei musu tja pampia fii go saka a di kantoo u ROGB. Te i tja di pampia fii go, nöö ju seei ta sabi taa dee pampia fii ta waka a di kantoo. Di minister wai ku dee sëmbë di kisi dee goon pampia u de. A konda da de taa di soni di de kai bestemmingswijziging ná bisa ko. Hën mei fa de kisi dee pampia u de aki, nöö de musu wooko a wan bunu fasi ku de. Beatsbysv.com. A di liba di pasa aki, hën de kai april, nöö di minister u Binnenlandse Zaken, masa Mike Noersalim, tei waka go a di së u Saamaka. A go ala go luku fa soni ta waka a di pisi ala a di së u di ministerie fi ën. A dë sö taa di ministerie u Binnenlandse Zaken da wan ministerie di musu wooko da hii di köndë, te ku matu köndë tuu. U di a dë sö taa CBB, hën da di gaan kantoo te-kaa u ta mei pampia, dë a di ministerie aki, nöö di minister musu tei waka go luku a hii dee kamian un fa wooko ta waka a di lɔ pisi dë. Di minister ku dee bakaman fi ën di bi go, de hoi kuutuu ku dee sëmbë u dee peipei köndë te-kaa de waka. Dee sëmbë dee ta dë a dee köndë dë bi abi di okasi u tja ko a fesi un fuka de abi a di së u mei pampia soni. U di a dë sö taa dee sëmbë u di ministerie bi sai dë kaa, nöö de bi sa suku fasi u lusu dee fuka dë wanten-wanten. Di regering mei buka taa fanafu nöunöu, nöö dee minister musu ta waka a makandii nango a matu köndë. U di a dë sö taa di kostu ná musu mei bigi poi. U di di buka aki mei, nöö hën mei minister Mike Noersalim waka a makandii ku minister Regilio Dodson u Natuurlijke Hulpbronnen go a matu köndë a di së u Saamaka. Sëmbë u Onderwijs, ma sö-seei tu sëmbë u Regionale Ontwikkeling, RO, bi dë a di delegatie aki tu. De go ala fanafu 10 daka te go miti 12 daka u april di pasa dë. Baka di di minister u Sport en Jeugdzaken, misi Lalini Gopal, bi tei waka go luku dee möön gaan kantoo fi ën a Paramaribo foto, nöö a bi tei waka go luku wan lɔ oto-oto pikipiki kantoo fi ën eti. Sö a go luku di Onderdirectoraat Nationale Jongerenangelegenheden, di Nationale Jeugdinstituut, ku di Onderdirectoraat Administratieve Diensten. Dee wookoman di dë a dee kantoo te-kaa di minister bi waka go, de tei di okasi a di momenti dë u konda da di minister andi da dee fuka di de abi. A dee ten dee di a u fesi ta ko, nöö di minister o tei waka go a dee oto district u go luku dee wooko kamba ku dee wookoman fi ën di a abi ala ta wooko. A o tei di waka aki sö-seei tu fa a musu möön lei sabi dee wookoman di ta wooko a di ministerie fi ën.